Cordial saludo, buenas tardes docente, mucho gusto, soy Narle Karina Espitia García, voy a presentar la unidad número 1, naturaleza y objetivo de la estadística. En cuanto a la estadística descriptiva, podemos decir que su propósito es describir las características como incluir, recopilar, organizar, presentar, analizar y publicar los resultados observados más importantes de la muestra, lo que se puede hacer en las tablas, gráficos o puede ser también los índices. En cuanto a la estadística diferencial, se basa en la probabilidad y utilidad de los resultados de la estadística descriptiva para generalizar la población y aplicar los conceptos. En cuanto a las variables, podemos decir que son las características de la muestra o población que se estudia y los datos son los valores de las variables, las cuales corresponden a los resultados de la medición y las escalas de medición. Dentro de ellas se pueden encontrar las nominales, las ordinales, de intervalo o de razón. En cuanto a las nominales, asignan nombres a las características como puede ser el género, puede ser la profesión o estado civil. En cuanto a las ordinales, podemos decir que ya se le asigna, además de los nombres a las características, también se le representan por un orden de menor o mayor o viceversa, como puede ser de pronto un golpe leve, intenso o muy fuerte. Y en cuanto al de intervalo, esto sucede cuando se realizan mediciones numéricas sobre algún elemento y pueden determinar con precisión los intervalos entre esas mediciones, que puede ser los salarios o la temperatura. En cuanto a la razón, podemos decir que este consiste en medidas numéricas donde las distancias entre los números son de un tamaño constante y conocido y la relación entre los números tiene significado. Además, existe un punto cero fijo y no arbitrario, como puede ser el peso y las compras, como nos damos aquí cuenta. Entonces, en cuanto a la población, podemos decir que es el número total de los individuos o conjuntos que tienen o pueden tener las características que se estudian. Y la estadística vamos a hablar sobre su nacimiento, la cual nació con el objetivo de medir y cuantificar las características de la vida cotidiana. Entonces, los gobiernos comenzaron a recopilar censos, registros de nacimientos y de funciones e incluso hasta registran tierras y propiedades de los ciudadanos. Es por esto que se usa la palabra población. Al principio las cosas se miden cuantitativamente por la población en un determinado territorio. Hay básicamente dos tipos de poblaciones en las cuales esas estadísticas se deben tener en cuenta. La población estadística numerosa y la infinita. ¿Qué quiere decir la numerosa? Es aquel que no hay fin a la cantidad de valores que lo componen. Por ejemplo, la población estadística que nos dice el número de árboles en una ciudad, que es infinita, es cierto, pero puede cambiar con el tiempo, porque en algún momento es definitivo y tiene su final, como todo. En cuanto a la población estadística infinita, se trata de qué, de que no tiene fin, por ejemplo, el número de planetas en el universo. Aunque el número puede ser infinito, es tan grande y es conocido que estadísticamente no, o sea, se supone que es infinito. Pero hay que tener en cuenta que además que existen otros tipos de poblaciones dentro de esta gran clasificación, poblaciones según esa distribución de datos, tipo de datos cualitativos o cuantitativos, y entre otros. Ahora, en cuanto a las etapas de la investigación estadística, podemos decir que bueno, la investigación estadística es un proceso dinámico de observar a un fenómeno, diseñar un experimento, recopilar datos para probar una hipótesis y sacar conclusiones útiles para la población que se estudia. En cuanto a los estudios estadísticos, se relacionan en tres etapas, que es la planeación, ejecución y evaluación.
¿Qué quiere decir esto, la planificación? Pues en sí es la estructura de las actividades que se realizan para lograr objetivos específicos. Este paso puede dar como resultado el documento que incluye algunos aspectos como puede ser la formulación de problemas, fijación de objetivos marco teórico, justificación, planteamiento de hipótesis, revisión bibliográfica, metodología de la investigación, cronograma de actividades, presupuesto. Y en cuanto a su ejecución, podemos decir que es la fase en la que se coordinan los recursos humanos y materiales de acuerdo con el plan de gestión del proyecto para lograr el resultado definido y lograr las metas establecidas. En cuanto a estas, se debe desarrollar las siguientes actividades. Primero, recopilar los datos, o sea, el plan de trabajo. Luego, la reseña crítica, la codificación, el proceso de los datos, o sea, la elaboración de las bases de datos, tablas de frecuencias y los gráficos, como anteriormente estuvimos nombrando. También tenemos en cuenta el análisis, conclusiones y recomendaciones, presentación y publicación. En cuanto a la evaluación, podemos decir que es el análisis metodológico de algo o alguien con base en criterios relacionados con un propósito, calidad, condiciones, valor, importancia, proyecto, etcétera, para llegar a una conclusión. En esta etapa se deben seguir los siguientes pasos. Asegurar el logro de los objetivos, averiguar la utilidad de los resultados en la sociedad y ya. Entonces, muchas gracias, docente, por su atención.